Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Najmuddin Family. Sekarang saya berada di Gianyar, Pulau Bali ya, tepatnya di Jalan Celuk ya, Sukawati ya. Kita akan menuju ke Semara Dharma. Semara Dharma ini adalah galeri silver atau perak, bisa emas juga. Di sini ada yang ngerekomendin ya, kita akan kepoin keberadaan di Jalan Celuk. Di sini banyak sekali pusatnya silver ukiran yang terkenal di internasional, bukan hanya ada di Indonesia. Berarti kalau kita sudah pernah ke sini, ya inilah finish dari sebuah perak ukiran yang terlaris di Indonesia, booming ketika tahun 2014, ketika itu batu akik dari akhir dari suatu ikat, yaitu ikat perak ukiran, terutama dari Pulau Bali, Gianyar ini. Di sini banyak sekali ya pengrajin-pengrajinnya. Tiap rumah hampir seluruh jalan, kiri kanan semua pengrajin. Saya akan mampir ke galeri ya, kita akan sampai, kita kepoin. Nah, inilah galeri Semara Dharma, emas dan perak di sini. Kita akan masuk, kita akan kepoin produk-produk apa saja di sini. Oke, nah ini penampakan awal dari depan. Perak 95% perak ini. Ukiran-ukiran yang mantap. Lanjut ayah. Iya, makanya dia berharap bisa ditarik sedikit. Kalau mau batunya dipotong biar cepat nggak? Ini ada potong ya. Itu barusan ngebongkar dari Watanan, enak juga. Cuma aku sengaja pas berangkat ke Bali, saya kecilin. Udah ngecilin ya? Udah ngecilin nih barusan beres. Tanya rekomendasi ke sini kan banyak nih. Coba ada apa namanya itu? Ya, Semara. Ini mungkin mauan ya. Kalau ini, kalau bisa itu. Iya, ini cocok ini. Ya. Berapa ikatnya nih? Ininya? Ini agak yang berapa? Berapa? Tinggi ya? Ini 500-an. Ya, ini lebih berat daripada yang ini. Tinggi. Bisa dikecilin nggak? Bisa dikecilin. Kalau ngecilin bisa. 2,7 gram. Berapa ya? Bukan itu kode. Ada lagi nggak? Ada yang lain? Ini mau saya? Bagus itu simpel. Iya. Ini dia ukiran kayak gitu. Ya, nggak ada yang beli.
Batunya saya dari yang besar dikecilin, ketemu ikatnya di Bali. Ya, ini hasil karya Kang Obil. Ikatnya ada, ketemu jodohnya di sini, betul. Ini bisa masuk sini. Ini harganya berapa ini? 500. Bisa dikurangin nggak? Udah bagus harganya. Kurangin ya? Bisa nggak diskon lagi? Sebetulnya 550. 50. Saya kasih 500. 500.000. Oh, kalau ini mau aku mau nih. Kurang. Ini ikatnya. Tapi ukurannya bisa dikecilin. Oh, bisa. Bisa ya? Ya. Sedikit aja. Oke, jadi. Ada kartu nama tadi? Ada? Nah, ya. Saya masukin ke YouTube nggak apa-apa? Jawa Barat. Hiburan juga ada. Oh, nanti nggak ada buat dimasukinnya ya, cuma gitu doang ya. Kurang ini ya. Kurang luar. Jadi mah cuma masukin gitu. Kayaknya kurang cocok ya anak sih. Hilangnya. Coba ini. Ini juga sama ya, nggak ada itunya. Nggak ada kait juga kan enggak. Iya. Model anting dia. Kalau yang model ada kaitnya biar ada kuncinya gitu ya, kayak kuncinya gitu yang mana? Nah, itu tuh. Ya iya, benar yang itu. Benar. Banyak tuh yang hijau tuh ada tuh. Gak apa-apa, dah nggak akan ada yang ngeliat pun. Ini mah udah pakai kerudung. Penting mah. Yang ungu itu bagus. Ini mah nggak ada juga sama. Ini yang ada mah ini nih, ini ayah seneng yang ini nih. Ntar dulu kan cari dulu tuh ya. Sok atuh. Yang ini sama, dia ada pengaitnya ini. Kok ada kayak gini ya maksudnya? Sama kayak ini. Ini emang namanya ini yang ini. Ini punya kayak apa? Bulan-bulan gitu sih. Oke, di sini ya bayarnya. Kasirnya di sini tuh, kasirnya di sini. Batunya nggak jadi di ini, harus diperbaiki dulu Kang Obil. Ini dengan Mbak siapa? Mbak Kade. Mbak Kade. Dari ini tuh jalan apa? Jalan Raya Celuk, Jalan Ceruk. Silvernya, nama silvernya apa? Semara Dharma. Semara Dharma. Terima kasih Mbak ya. Ya. Kita perbaiki.